Пакистанран пирӗн ҫӗршыва врача вӗренме килнӗ те кунтах юлнӑ. Ҫемйипе тӗпленмешкӗн Чӑваш Ене суйласа илнӗ. Малик тухтӑр Патӑрьел тӑрӑхӗнче ӗҫлет. Пациентсене ял амбулаторийӗнче йышӑнать, ҫавӑнпа пӗрлех район больницинче кардиологра тӑрӑшать. Мӗншӗн вӑл Чӑвашра пурӑнма юлас тенӗ? Ял халӑхӗ ӑна мӗнле йышӑнать тата унӑн шучӗпе Раҫҫей медицини мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Кун пирки Ирина Николаева каласа кӑтартать. Туҫа амбулаторийӗнче ҫывӑхри ялсенчи пин ҫурӑна яхӑн ҫын сывлӑхне пӑхса тӑраҫҫӗ. Малтанхи терапевт тивӗҫлӗ канӑва тухсан ун вырӑнне Малик тухтӑр ӗҫе вырнаҫнӑ. Пациентсене йышӑннипе пӗрлех кунта кӑнтӑрла сипленме килекенсем те пур. Галина Кузнецова 22 ҫул амбулаторинче медицина сестри пулса тӑрӑшать. Ҫӗнӗ тухтӑр тӳрех пысӑк хисепе тивӗҫнине пытармасть. Ҫынна ӑнланма пултаракан, чирлӗ ҫынсене те ӑнланма пултаракан врач тесе калас килет. Врач от Бога тесе шутлатпӑр ӗнтӗ эпир. Тухтӑртан. Питӗ маттур тухтӑр пирӗн. Ҫамрӑк пулсан та пурне те ӗлкӗрет, пултарать. Халӑх питӗ мухтать. Системӑсем лартатпӑр, уколсем нумай тӑватпӑр, кардиограмма та тӑватпӑр. Врачебный амбулаторинче пирӗн ӗҫӗ ҫавӑн пек ӗнтӗ. Фахим Аксан Пакистанти пӗчӗк ялта ҫуралнӑ. Ҫавах та 33-ри ҫамрӑк ҫур ӗмӗрне пирӗн ҫӗршывра пурӑнать. 2007-мӗш ҫулта шкул пӗтерсен куҫса килнӗ. Чӑваш Ен тӗп хули урӑх халӑх ҫыннишӗн Раҫҫейри пӗрремӗш вырӑн пулнӑ. Шупашкарта вӑл ятарлӑ курссенче вырӑс чӗлхи вӗреннӗ. Хыҫҫӑн Мордва Республикинчи медицина институтне кӗнӗ. Иккӗмӗш курсра вара Хусана пӗлӳ илме куҫнӑ. Унтах ординатура пӗтернӗ. Хусан хӗрӗпе мӑшӑрланнӑ, поликлиникӑра кардиолог пулса ӗҫлеме пуҫланӑ. Анчах пысӑк хула пурнӑҫне ялти лӑпкӑлӑхпа улӑштарас тенӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче тӑванӗсем тӗпленнӗрен тата тавралӑх илӗртнӗрен куҫса килнӗ тет. Ҫулталӑка яхӑн халӗ кунти ял халӑхне сиплет. Килӗшет. Анализсем партарать малтан. Йӑлт тӗпчемесӗр сразу лечени памасть. Ҫав та лайӑх. Хӑратмарӗ малтан? Ну, ют ма хӑратмалла вӑл пирӗнпе пӗрле. Пирӗн, эпир те вырӑсла лайӑх пӗлместпӗр. Пӗр-пӗрне ӑнланма тӑрӑшатпӑр, конечно. Ку врача пурте мухтаҫҫӗ. Лайӑх ҫын вырӑнне хураҫҫӗ, лайӑх врач вырӑнне хураҫҫӗ. Ну, пире фамилисене вӗсен кирлӗ мар-ха ӗнтӗ, ячӗсем калама йывӑртарах пире. Эпир доктор тетпӗр. Пӗтӗм халӑхсем мухтаҫ. Мӗн енчен мухтаҫ? Мӗн килӗшет? Ну, лайӑх пӑхать теҫ, сӗре лайӑх калаҫать теҫ, кӑмӑллӑ теҫ. Хӑвӑра килӗшет? Килӗшет. Эп яланах килеп-ҫке. Туҫа амбулаторийӗнче терапевтра тӑрӑшнипе пӗрлех эрнере пӗрре вӑл район больницинче пациентсене йышӑнать. Кардиолога вӗреннӗскер ку ӗҫе те яваплӑ пурнӑҫлать. Студент чухне Фахим Ахсан Раҫҫейре юласси пирки тӗлленмен те иккен. Мӑшӑрлансан пирӗн ҫӗршывра тӗпленме шутланӑ. Пӗрмай хӗвел хӗрсе пӑхакан тӑрӑхра ҫитӗннӗ пулин те сивӗ хӗле кӑмӑллать. Пакистанра фермер пулса ӗҫлекен ашшӗ-амӑшӗ ывӑлне хирӗҫлемен, пехил панӑ. Земство тухтӑрӗ программа урӑх ҫӗршыв ҫыннишӗн пачах кӗтменлӗх пулнӑ. Патшалӑх тивӗҫтернӗ миллион тенкӗпе ҫамрӑк ҫемье Патӑрьелте хваттер туяннӑ. Раҫҫейре пурӑнакансем тӳлевсӗр сипленме пултарни те Малик тухтӑршӑн тӗлӗнмелле. Унӑн тӑван тӑрӑхӗнче пӗтӗмпех укҫалла. Чӑн та, малтанласа Фахим йышӑнӑвне те ӑнланма йывӑр пулнӑ. Пысӑк хулара пӗлӳ илнӗ урӑх ҫӗршыв ҫыннине чӑваш ялне куҫса килме мӗн хистени кӑсӑклантарнӑ. Район больницин тӗп тухтӑрӗ ӑна ӗҫе илме те шикленнӗ. Доктор Малик пе чи малтан курсан ман эп шиклентӗм те, шутларӑм та, мӗншӗн тесен завтра вӑл шухӑшлаттарать, мӗншӗн тесен ответлӑ яланах коллектива ҫӗнӗ ҫын кӗртнӗ чухне шухӑшланӑ вӗт-ха. Ну, нумай шутланӑ хыҫҫӑн консультацисем те турӑм, Хусана та звонить тумалла пулчӗ. Чӑнах та ҫавӑн пек ӗҫе йышӑнтӑмӑр ӑна. Паян куратӑп, вӑл хӑйӗн вырӑнне тупрӗ. Коллегӑсемпе те, медицина ӗҫченӗсемпе пӗр чӗлхере. Ҫавӑн пекех ӑна пирӗн пациентсем те юратаҫҫӗ. Ку, конечно, кӑмӑллӑ. Ҫитес ҫул Туҫа амбулаторине юсаса ҫӗнетесшӗн. Аллӑмӗш ҫулсенче хута янӑ ҫурт тӗпрен улшӑнмалла. Фахим тухтӑр чылай вӑхӑт ӗҫре ирттерет. Мӑшӑрӗ хавхалантарса, ӑнтӑлӑвне вӑй парса пынӑшӑн чунтан хӗпӗртет. Кӗҫех шкула каякан ывӑлӗ те ашшӗ ӗҫне туртӑнать. Пациентсем хисеп туни те Малик тухтӑр хӑй тӗрӗс ҫулпа пынине ҫирӗплетет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Святослав Петров.